Profitier i xiras bira tosat zu unserer täglichen Runden Essturnier, wo ma einfach a bissel Lags haben und versuchen, an unserer zweiten Base a bissel was aufzubauen, schneller und angenehmer, aber da läuft's auch nicht recht viel besser. So. Was wollt ma jetzt? Ach ja, und ich hab da jetzt inzwischen auch schon eine Handelsplattform hergestellt, so dass ma's schon mal da haben. Ich tu jetzt da noch das restliche, obwohl ich da auch so ein Short Dingens, aber ich weiß gar nicht, hab ich letztes Mal, ich glaub, ich hab gestern da mal Zeug verbrannt. Oder? Nein, doch nicht. Das wollt ich nicht da. Boah, ich weiß nicht, was ich grad hab. Grad den Kohlensäure in der Zunge. Und jetzt halt kommt's wieder auf. So, was haben ma heit vor? Heit tun ma a bissel terraformen in der Base, in der annern, dass ma, aber nur a bissel, nicht viel. Da können so a bissel Wände ziehen vielleicht. Und mir ist grad aufgefallen, wir müssen mal dort noch ein Tool haben, das wo ma noch nicht benutzt haben. Das schalten ma jetzt frei. Und das macht ma dann, wenn's funktioniert. Nehmen jetzt mal eins, zwei, drei. Nehmen ma einfach mal sechs mitnehmen. Genau, so. Ja. Ja. Genau, das hab ich mir gedacht. Okay, und dann droppst du einfach irgendwo hin. Weil ich wollt ja bloß außer da. Aber das wolltest du wieder mal nicht. So, jetzt komm her. So, wir schauen jetzt mal. Was war das jetzt? Der Ausrichtungsmodus, gell? Ja, genau. Ah ja, Kupfer. Aber wir haben da, glaub ich, auch kein Kupfer da. Das hab ich nämlich, glaub ich, auch schon verbraucht. Schaut schon so aus, ja. Dann schauen ma das Ding, dann schauen ma in der anderen Base. Dort tun ma jetzt einfach mal, was nehmen ma denn noch mit? Irgendwas bitte mitnehmen. Ja, für das braucht ma auch besonders. Nehmen ma einfach mal so eins mit. Das macht Strom, hey. So. Das muss jetzt erstmal reichen. Mehr können ma jetzt grad nicht mitnehmen. Das reicht aber normal auch. Fliegen ma schnell zu unserer anderen Base. Und dann tun ma da a bissel kurz Kupfer schauen. Ich glaub, da haben ma noch Kupfer, oder? Haben ma da nicht noch Kupfer? Ich hab schon gemeint gehabt. Hallo, hallo, hallo. Scheiße, das war, glaub ich, jetzt das Falsche, oder? Wie viele verschiedene haben wir denn dort? Oder? Oder? Was? Da gibt's ja viel Nähes. Ach, das ist, weil ma das jetzt gebaut haben. Ah, da können ma jetzt da landen. Ach, wie cool. Wie cool. Das ist ja voll praktisch. Ja, haben ma da jetzt noch Kupfer oder nicht? Ich glaub nicht, gell? Ich glaub, das hab ich schon verschmissen. Da, genau, das mein ich eben damit. Aber lustigerweise, da geht der Strom. Gebt euch das. Aber warum? Hä? Warum platzt du das nicht auf? Hallo? Hello, darkness, my old friend. Schauen ma mal a bissel. Müssen ma sowieso a bissel terraformen jetzt. Das geht noch nicht, scheiße. Dann, ach, ich wollt, Kupfer wollt ich auch da. Oh, hey. Hey, komm wieder alles zusammen. Jetzt schauen ma mal kurz, ob ma da irgendwo Kupfer rumliegen haben. Ich hab eigentlich schon gemeint, dass ma da noch was haben an Kupfer. Echt kein Kupfer mehr. Doch, da ist eins, ich hab's gewusst. Ich hab gewusst, wir haben noch eins. So, den haben ma nämlich noch nicht ausprobiert. Hallo, hallo. So, dann nehmen ma den jetzt mal schnell runter. Und den tun ma auch runter. Weil die wissen nicht, wie der funktioniert. So, und jetzt. Was? Wie funktioniert? Hä? Das müssen wir uns gleich nochmal anschauen. Müssen wir mal kurz den kurz nochmal runter. Und ja, Kanister haben wir. Da müssen wir kurz einen Turbo Booster anbauen. Und die Genau. Weil dann den wir da schnell ein bisschen abbauen. Das dauert ja in 2 Sekunden ungefähr dort. So, jetzt können wir es ausprobieren. Huch. Wie kann das jetzt auf einmal voll sein? Hä? Bin ich irgendwie doof oder so? Da haben wir doch auch noch irgendwo ein Lager gehabt, gell? Wie ist jetzt das, wenn ich das jetzt anhäng? Machst du das dann voll oder was jetzt mal? Macht das so lang, bis er voll ist oder was? Wo ist denn jetzt das, was ich wollte? Ach, da kann ich das auch dabei herstellen. Jawohl, so mag ich das. So, das müssen wir uns jetzt mal anschauen da. So, wie ist jetzt das? Okay, und was, wenn ich so mach? Nix, gell? Was? Möchtest du sagen, ich kann da perfekt rund machen, oder was? Oh mein Gott. Ich glaub, wir kriegen jetzt noch bald ein Problem, oder? Das meine ich jetzt ernst. Ah, okay. Ach, das ist einfach bloß so, weil das langgezogen ist. Darum schaut das so aus da. Ach du Kacke. Ist das hardcore. Hä? Wie, kein Strom mehr? Doch. Hä? Ah, das ist ein bisschen. Hey, hallo, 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 hallo. Ach, das tut nicht. Ach so. Oh, das ist. Oh, wow, das ist. Wieso? Ich versteh's nicht. Siehst du das? Wieso kommen wir jetzt immer weiter weg? Aber mir spackt zurzeit jedes Spiel irgendwie. Die mögen mich zurzeit nicht, ich weiß nicht, warum. Oh, die. Oh. Oh. Ach du Kacke. Ach, das tut festhalten an dem Punkt da, dass ich den einer so anziehen kann. Ah, das ist das, was mich da so aufhält. Ah, ja, oh. Viel besser. Puh, ah, okay. Puh, jetzt hab ich schon gemeint, hey. Oh, boah, ist das komisch. Jetzt haben wir wieder mal Top-Musik, wie immer halt, wenn wir Astroneer Solo spielen. Ohne Zusatzmusik, gell. Tatsache, der macht das echt voll, wenn er wieder voll ist, anscheinend. Interessant. Ich hab gemeint, der macht einmal so ein kleines Ding und jetzt dafür muss ich da wieder drücken, dass das Strom wieder verbraucht dafür. Dabei macht das das alles ganz allein. Ja, dann müssen wir bloß noch gucken, wie das da jetzt ausschaut. So, jetzt haben wir den Ausrichtungsmodus, haben wir jetzt einmal angeschaut. Jetzt hammer jedem, des hammer jetzt alles, des hammer fertig. Den Kram, den braucht ma noch, des braucht ma erscht, wenn ma des ham, dät ich sagen. Des braucht ma gar net. Is vielleicht, des braucht ma aa mal, dass ma auf andere Planeten noch kommen. Aber jetzt braucht ma erscht mal an Strom. Hallo. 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 Wind, hallo. Da is Wind. Da schau hie. So mögen ma des. Braucht ma, glaub ich, für des braucht ma zwei Aluminium, oder? Ich glaub schon, ja. Da braucht ma eigentlich aa noch so e fett Solarpanel, aber des funktioniert irgendwie aa nimmer. Bei mir funktioniert gar nix mehr. Bei mir is alles verbuggt irgendwie. Da e Bug, da e Bug, überall Bugs einfach. Bin ich mal gespannt. Ich hab des nämlich noch net, da hab ich noch gar net aufgepasst, wie des is, wenn ma Ding macht. Tun ma des mal schnell da eini. Und dann gucken ma nochmal weiter, weil da hammer eh zwei Ladi drin. Ich möcht des überhaupt mal voll haben. So, komm schon, da war doch, die sind aa noch da. Ach, mir haben die vorher aa noch drinnen. Stimmt. Oh, jetzt, oh, boah, jetzt wirkt's ja ganz schön. Jetzt schauen ma, wie viel bringt des jetzt? Wenn's jetzt einmal tut. Des is nämlich noch gar net so. Aber es tut jetzt so lang, bis des voll is, oder was? Des is dann schon wieder gut. Wenn's es aa tut. Ich hab's bloß noch net so wirklich realisiert. Weil ich da noch nie geschaut hab dann. Aber des dauert ja schon gscheit lang, bis des voll is. Ich denk, des geht schneller. Wo hammer denn eigentlich unser Solarpanel hie da? Des tun ma jetzt mal da her. Was wollt ma jetzt noch? Ach, den Ausrichtung, kannt ich mal kurz nochmal brauchen. Ich dät gern noch für was anderes ausprobieren. Kann ich dann da, halt des? Jetzt sag ich, ich möcht des alles da so haben wie des da. So. Dann kann ich da Also, des kann ich so. Dann mach ich's mal oben. Weißt du, des geht jetzt grad net, oder? Wird des? Er kann jetzt im Prinzip e Tor bauen oder was? Halt des. Des is echt kacke. Von dem her is echt kacke. Man könnte es. Hallo? Was hast denn du jetzt? Es is nimmer dro. Also hör auf zu wirken. Kimm scho. Do e bissel terraformen do. Oh, des is echt. Des is net mal schlimm eigentlich, des anner. Awwer dass ma do so. So, un dann nochmal e bissel nochschauen do. Hallo. So, jetzt awwer. Des, wart mal. Was is jetzt widder? Oh, ich brauch do irgendwie en schnellern Ding, dass ich des widder owwerkrieg. Des schaut jetzt aus wahrscheinlich. Awwer interessant, do muss ich mich mal offline e bissel mehr beschäftigen damit. Des is echt schwierig, damit umzugehn. Des is so gewöhnungsbedürftig wie halt die annern Teile aa. Awwer des is scho, des un de Geländeanalysator. Die zwee, die san echt e bissel unwichtig. Fascht scho, dät ich mal sage. Un de Hämmer, der is aa so e eigenes Ding für sich. So was braucht ma jetzt eigentlich wirklich. So, des hammer, gell, die war mal ganz cool, den hammer jo scho en masse. Do hammer aa alles. Do fehlen bloß noch die zwee, die drei Sachen. Des braucht ma nur, des. Na, do kann ma vielleicht die Solarpaneele besser ziehen, gell? Ob's eigentlich eh recht gut gegange is mit dem Rover, awwer ich hätt gern mal so en großen Rover. Der war mal ganz interessant. So, dann hat sie, was hammer do jetzt alles? Kenne ma mal in unser Ding do einhauen. Kenne jo, wie ich widder dann alles widder irgendwo hab. Schaue ma nochmal ganz kurz do owwe, ob do noch irgendwie ganz in de Näh Kupfererz is. Ich glaab zwar net, awwer besser schauen als wie net schauen. Denk ich immer. So. Schaut gut aus, oder? Jawohl. Un dann noch e bissel weggert un dann so. So. Awwer ich glaab trotzdem net, dass do in de Nacht grad was is. Wenn ma do doch scho die schnellern Sachen alle, wow, wow, wow. Die schnellern Sachen alle abgefarmt ham. Ja, do is nix. Müsse ma uns morgen damit beschäftigen. Müsse ma morgen mal so schauen, was ma noch so alles brauchen jetzt. Hallo? Des is des, do dust awwer mal e bissel terraformen un scho kummst widder nirgends hie. Also mir brauchen uff alle Fälle Verbinder. Und die kenne mer uns ja, glaab ich, mache, oder? Ja, die kenne mer mache, gut. Also, wenn's eich gfallen hat, lasst a Abo do und dann sehn mer uns morgen wieder. Also, hawidere.